Déwa Ratu. Sayuwakti sangkaning kapradnyanan dané Gusti Patih bakal ngiwagang saluara. Ngiwagang. Mapan muni sing nyidang barasatang wicara. Nih, dané Gusti bakal mancut jiwa pramanan. Ia ané madan Begawan Balaja. Duh, Déwa Ratu beli. Kéngkén mirip terkelatin sing kéto kan. Alon-alon Gusti, kémaon alon-alon. Sing ja tugtug anton pamargin dané. Waduh, Déwa Ratu. Nglungsuk ka tengahing alas. Saja beli. Ditu di Prajapati tutut, tuli, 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 tuli. Oh, tapak bujang tuli, andal-andal tuli, tuli. Déwa Ratu, kémaon. Saja, saja, itu, aneh. Lah, salah. Magejeran guminé, Tut, magejeran. Antian gumeter. Déwa Ratu, Gusti Patih. Gusti Patih. Alon-alon Gusti, alon-alon. Kiwakan, kiwakan. Lebur dening aspal. Iya, iya. Wadianing macem-macem paksa Bhairawa pringadi. Paksa Bhairawa kagelarang ing Empu Barah. Mangkin ulun Patih Janapati. Né jani né, bo, pinaka andal-andal puri tundang kemulan. Diparaya anyupak, anyumia jiwa pramana. Né jani. Bakal nyupat, nyupat dadi Gusti Patih Janapati. Aduh.